Lagi hambai nong ini channel no, cuma channel aja ang saya mami ya. Lu kurang lebih bahaya hambai ruwa naik dong nerok no. Ang kisah YouTube rok no kah, jadi dapur marok ni kisah tabuk itu kanan ni. Oke, apa nanti sana nih hingkai ang to tabuk kadi apa tak kadi am tu coba ni ya. Tam nih hingkai kisah borok rok sab jadi tong ni hingkai unity nala nang. Unity kerja itu subjek ini. Jadi sengnuka jamatia ni jamatia pada kalau ini kayak rai balma ni kayak riang rok ni kayak riang socio culture organization. Jadi abah hekleno kebang mah joto cini je tiprasa bosong rok ni je tongman borok ni joto ni na abah tongo dia bermarang ni abah kajak tahu bekeriku. Tam ni bagi hingkai jeng kemana live mana rugi naik hingkai agiwa Maharaja Bir Bikramaniko ni amalo bo kaisa bosong sap nani bagi apro baro halami ni saw baro halam rok tabuk jata jeng unista sampradai tongo ni je salai mani apro kai baro halami hem tabono ke aborok no sap nani bagi Ram Kumar Thakur no bosip senamai aprudo parok no sapnan ni senamta. Kai abono nainnya kian kai abo Jepur Maharaja Bir Bikramaniko tei thaka ingkai no aje thansa tong mane asab jak mani abo apruno kamawi thaka. Tei kaisa ingkai chini je bosong rok sabjak nani hinfano chini o ha apro chinoro raja kring thangmani ulo sung Bharat bai marsangi thaka. Bharatbor ni jeng Bharatbor habai thangmani yagulo to sung minority o klai thangka Bharatbor as kotor ma kaisa des a des ni kaisa chikonte rajyo a chikonte rajyo ni bisingo phano jeng abo 1951 ono minority ngi thangka 48% ngi jata jeng majority people tongmani okay abo a minority ing thangmani yagulo chini yago jata Bharat ni aino je majority people ni yago se je ungko tongnai prosason tongnai eba ungko thangnai hingkeba jeng minority thangmani bage chingyago prosason bo phaiya prosason jehetu krei apro jeng sabjakna ni hipano chini do pharo sabjage manliya prosason je tongnai rok je majority people borok si prosason chalugo hongkai borok je minority people je tongnai rok jotono part ke khagbai kathariya khalai Polai hoda nini jamatia hoda ke borok no saitong kanong jamatia rok tamono rok strong jat kerak jat phan kenang jat ke abahai khlai kaisa bosong no sawoi oroni ko majority people je prosason chalu kangla amte ke sawoi pat khlai khagoi khibai ke chini do pharok no pat khaye jung kebo kathalai se manlaiya mane thancha ngai chapjak se manlaiya chin do pharok angkai abono wansuk no jung thangnai 2010 ni simi jung wansuk laikya oboto jung salsa kamawi thangnai obo haike jodi chapjagi hangkai enai jung apro romdi Maharaja Bir Bikram Welfare Society nai apro kaisa society khawai jung chino oda pharok no sapna ni bagi jung tipra eba jung tripuri abo haike jung chini lokorok ni thani wa jung awareness khlaija awareness khaye borok rok sabjari khaija ke sabjagi khaimani yagulo tabuk tei satam janibo lokorok ni je kogo helang sasa haklai no ke aboni bagino borok rok jodi no bini bosong no khawai nargna ni bini bosong no jodi no krak khlaiye mathangai tonnani hingkai borok ni kaisa thansa nango thansa kri hingkai borok sabjagi meya ke abono nai hingkai jeng tabuk jotoni kono bosongono tumung na bahai khlai hoda tongo kai ang thakao debor maroni bisingo hoda tongo ni bano kun khoti ingla abahai nika ke abahai ke khaka ke to chano sawana taisa krak ngano kasa dagi phang tongna nango je kuno bosongo bini hoda ni okra tongna nango okra ni pogbai Soalnya nana, mungkin naik ni makai dapur marong borsong kai, abahai hoda okra kena keri, mungkin keri ni bagai borok ni kasih sabjak lai mung malai lai mung kok sab lai mung abahai jaga kerita
Oke, abono nasi gini kya hangkai jetabu khalanya nai mane ang abono negative khaya positive no khalai laitun je khalai laine ro oke ab hisab jang mane na abo haina ang khakawta ang abono no konya ni musungo lukurok je propano bujiwoi khabak sa khathansa nani bagai japjakha hangkai japjaki nai abono ang kota kobokta oke ore kore inyawe hansa klai japjage kokbak sa manilai mung okra rokno manilai mung aba hitong kha ngeno sini borogo jeto thangnani kasha bai position tongnai ta tabuk to belai ke ko sini obostha belai ke hamiawa thangsobe kya जों तलुं मासाकेते बकलुगु आंथ ताबुक डक्टर सुनाचरण देब बर्मा होननाय सिनायजागौ ओमफ्राय आं खरकसा राइटार कग्लब गथमा बाहेराव आं सुयो ओमफ्राय तैकेसा हंखाय आं कालचारेलनि सामुं आंनि मेन सामुं हंखाय कालचारेलनि सामुं दै आं आजागा गोदालै दङ आबो ताबुक गोदालिया थांनाय 1986 नि सिम आं गोदालै दं माने तिनिसु जरा बारो गोदालै दङ कालचार न तो हुकुमनो तयै अदखनि हुकुमक कमावै थांनाय आबनो तयै फाइट खायै ताबुक सुजरा फाइट खायै दं